Tänane päevamenüü on hommikusöögiks tatrapuder ja lõunaks sabdži. Kas te olete varem tatrapudrule lisanud kapsast, porgandit, vürtsköömneid, sõira ja jahvatatud koriandrit? Ei ole? Soovitan proovida. Tatar on pehme, sega sisse varem valmistatud paneer, mäletate veel maakeeles ise tehtud kohupiim, siis maitsained ja lase 5 minutit seista. Lõpus sega sisse hapukoor. Äsja nähtu oli siis retsept igapäevaselt pühaks hommikusöögiks, millega algajatki hakkama saavad. Toit valmis, aeg koguneda hommikusele söögikorrale. Sedagi tehakse laulusaatel. Jeerum küll, see ei ole Tallinn, kus ma olen.